peine vous a-t-il dit bonsoir, à peine les lumières sont-elles éteintes, que déjà grave et rythmé, le ronflement de votre conjoint remplit l'espace de son vomissement sonore et coupe court à tous vos espoirs de pouvoir vous endormir. Alors commence l'éternel combat. Vous sifflez, vous le bousculez, vous tentez de le réveiller, mais rien n'y fait, et ce n'est que vaincu par l'épuisement que vous finirez au petit matin par vous endormir. Avant que de songer à faire chambre à part, savez-vous que la médecine peut peut-être apporter une solution à votre problème? Tout d'abord, il faut être sûr qu'il s'agit bien d'un ronflement, c'est-à-dire d'un bruit occasionné par le flottement du voile du palais qui vient buter contre la paroi postérieure de l'oropharynx lorsque la personne dort sur le dos. Si le bruit disparaît lorsque la personne dort sur le ventre, il s'agit bien d'un ronflement. Sinon, allez voir un ORL. Pour lutter contre le ronflement, il existe des pastilles disponibles en pharmacie et qui donnent d'assez bons résultats. Demandez conseil à votre pharmacien. Si elles sont insuffisamment efficaces, une solution chirurgicale peut être envisagée et elle consiste à enlever une partie du voile du palais, voire même la luette. Ce n'est pas non plus la solution miracle et comme toute technique chirurgicale, elle a ses indications et ses contre-indications bien précises dont seul le chirurgien est apte à juger. De plus, elle peut avoir aussi quelques séquelles, comme par exemple l'impossibilité à retenir ses éternuements. N'essayez pas de faire opérer votre conjoint de force au moindre vibrato qui vous dérange à peine. Mais c'est par contre peut-être une solution qu'il doit envisager avec son médecin si effectivement son ronflement retentit de trop sur sa vie affective ou sur son état de santé. À très bientôt, à la semaine prochaine.